Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Perkenalkan, kami dari kelompok 12 yang beranggotakan 1. Ahmad Rafli Maulana dengan NIM akhir 116. Yang kedua ada Biru Rijal dengan NIM akhir 043. Yang ketiga ada Farah Atika Sari dengan NIM akhir 035. Dan yang terakhir ada Safira Zuhro Fatu Zahra dengan NIM akhir 060. Di sini kami akan menjelaskan dan juga mempraktekkan cara mengkrimpi kabel UTP dengan RJ45. Dan pada video berikut adalah langkah-langkah cara pembuatannya. Di sini kami akan menjelaskan alat dan bahan yang dibutuhkan. Yang pertama adalah tang krimping, yang kedua tester, dan yang ketiga kabel RJ45. Langkah-langkah yang pertama yaitu kupas luar kedua ujung kabel menggunakan tang krimping. Caranya dengan memutar tang agar lebih mudah. Selanjutnya yaitu potong kabel putih besar yang ada di tengah menggunakan stang. Kemudian urutkan warna kabel dari coklat, coklat putih, hijau, biru putih, biru, hijau putih, orange, dan orange putih. Jika kabel sudah terurut dengan benar, lalu pasangkan dengan RJ45. Jika RJ45 sudah terpasang, rapikan kabel kembali menggunakan tang krimping. Untuk memasang RJ45 yang kedua, pastikan posisi sama dengan pemasangan RJ45 yang pertama. Yang terakhir yaitu coba kabel menggunakan tester, jika warna sudah menyala dengan urut. Sekian video tutorial dari kelompok kami. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.